Eskola Sekundária Jerál Prezidente Nicolau Lobato Soibada menus profesór atu hanorin matéria espesífika. Iha tinan kotuk Ministériu Edukasaun halo ona rekrutamentu ba profesór ensinu sekundáriu, hodi bele solusiona problema menus profesór, maibé realidade eskola balun kontinua enfrenta problema menus profesór, hanesan Eskola Sekundária Jerál Prezidente Nicolau Lobato Soibada, munisípiu Manatuto, ne'ebé harii iha tinan 2012, to'o agora kontinua enfrenta problema menus profesór atu hanorin matéria espesífiku ba ezame nasionál hanesan ekonomia, matemátika, fízika, inglés no portugés. Aleinde ne'e, eskola ne'e falta mós manuál eskolár. No eskola ida-ne'e, mezmu ke ita harii ona, hetan legalizasaun husi Estadu Timor-Leste, Governu Timor-Leste, iha 2017, mezmu ke ita hetan ona estatutu klaru, hanesan eskola públika ida iha territóriu, iha Timor-Leste, maibé ita nafatin enfrenta hela problema lubuk ida ne'ebé mak eskola hasoru até à data, liuliu menus profesores, iha área espesialidade, hanesan ekonomia, matemátika, inglés, portugés, fízika, i matéria sira-ne'e relevánsia loos ho ezame nasionál. Agora daudaun ita enfrenta hela problema ida-ne'e. No ida seluk mós ita falta manuais eskolár, menus loos. Tanba ne'e ita ezije hela, ita husu hela ba ministériu relevante atu bele ajuda ita, apoiu ita iha hirak ne'e hotu. Falta mak ida-ne'e, falta mak ita dehan menus profesores. Ita hakarak nafatin, ita alerta ba Ministériu da Edukasaun atu lalais bele koloka profesores sira ne'ebé mak foin lalais ita temi. Profesores sira-ne'e iha kedas eskola harii, ita konsege kontratu, inan-aman sira konsege kontratu profesores sira-ne'e ho sira-nia kontribuisaun uitoan, hodi selu mestre sira-ne'e. Maibé depois de sira liu tiha bolsa kandidatu ne'e, entaun sira koloka tiha ba fatin seluk. Entaun eskola dezenraska kedas iha momentu ida-ne'e. Entaun ita buka meius, ita buka meius hela, mas la iha rekursu ida iha Soibada ne'e rasik la iha. Estudante Eskola Sekundária Jerál Prezidente Nicolau Lobato Soibada husu ba governu atu rezolve lalais problema ne'e, tanba difikulta estudante sira iha ezame nasionál, no estudante sira mak sei sai vítima. Iha matéria sira ne'ebé ami la aprende liuhusi, ami la aprende tanba profesór sira la iha. I ami husu ba iha parte relevante, liuliu ba iha Ministériu Edukasaun, atu nune'e bele haree mós ba iha ami-nia problema hirak ne'ebé ami agora daudaun enfrenta. Eskola Sekundária Jerál Prezidente Nicolau Lobato Soibada, daudaun ne'e iha de'it profesores na'in sia, hodi hanorin estudante hamutuk 150. Ekipa kobertura, GMN.